Эфирехь ю Маршо радио. РогӀерчу кхелан сацамца Нохчийчуьрчу бахархошна тӀера даккха кечдина 9 миллиард сом декхар муха гулделла аьлла хаттар хӀутту. ТӀеман 1990-чу, 2000-чу шерашкара схьа Соьлжа-ГӀалахь херцаршлахь Ӏуьллучу заманчохь дуьйна вовшахкхетта декхар ду иза аьлла кхетийна Нохчийчоьнан цӀарах Оьрсийн пачхьалкхан Думан депутато Саралиев Шамсаил. Карладоккху, дукхахболчу Нохчийчуьрчу бахархоша бух боцучу Ӏедалхоша шайгара дӀакхайкхина лору шайна дитина боху 9 миллиард сом декхар. Кавказ.Реалин портало хаттам бинарш, социал машанашкахь дийцаре динарш цецбевлла, даханчу шарахь бертаза балхах дохор ду бохуш, кхерамаш а туьйсуш, нахера декхар схьа ма лехьира цара бохуш. Ахь ца делла ахь, сан баба ву, нах цунна вур ду, хетано? Стохка оханан баттахь республикехь Ӏедалан балхахь берш цхьабосса регӀанаш а йина лаьттира, шайна тӀаьхьа дисина коммунал декхар дац аьлла, кехат тоьшалла эца баьхкина. Белхан алапаш сецадора хӀетахь коммуналан ял дӀа ца елча. Телехьожаллехь даим гойтуш ехна роликаш хуьлура, тоьках ахча хьединчеран сери дӀахедош. Делахь, кху шеран карарчу баттахь Ӏедалхоша дӀахьедира махкахь 35% бахархошна тӀехь декхар дуьсуш хиларх, церан и такха чот ца хиларх. Цу тӀера хила тарло кхоллаелла верси. Нохчийчоьнан урхалло шайгара дӀакхайкхина ду и терахь, ахча шайна кисана диллархьама. Когда Грозный лежал в руинах, когда Грозный бомбили, а списание происходило, то счётчик, он крутился. Соьлжа-ГӀала херцаршлахь яра, тӀеэцча бомбанаш а яра, амма хӀетте тӀехьерчош ма дара ахча. Со гӀалин вахархо хиларе терра, суна дика дагадогӀу, йолу гӀалан наха биргӀанаш чуьра хӀиттийначу факелашца серла яьлла хуьлура. Газ биргӀанашхула дӀаоьхуш хуьлура, и сацо таро яцара. Цундела бахархоша даим яго езара газ. Хьожан са даккха йиш ца хиларна, цхьайолу биргӀанаш гутташ дӀаоьхкура. Амма вукхунхьа дӀаоьхуш хуьлура бохуш дийцинчу депутатан монолог зорбане яьккхина Дума ТВ канало. Масийтта шерашкахь йолу Нохчийчохь аьлча санна лаьттара боху Саралиевс иштта хьал. Эххар газан белхахой а баьхкина, цара дӀадуькъира Ӏуьргаш. Оцу бахьанашца бахархоша шерашкахь пайда ца эцна газах. Цундела нохчийн Ӏедалхоша Газпроме миллиардашкахь декхар тӀера даккха аларна коьрта аргумент и ю аьлла Саралиевс. Шена долчун Газпром Межрегионгаз Грозный компани дагахь яц кхелан хьесам тӀетаӀа. РБК агенталло яздарехь, суьдхойн сацам латкъам бан дагахь бу уьш.